guys, luar biasa. Yang lama mau jadi bangkai. Oh, nggak bisa buka bengkel besok nih guys. Jadi teman-teman yang punya Vespa, payah-payah, ayo tahu lah kita bantu ya dengan Anusek basi lama. Pokoknya ya, jangan lupa subscribe ya di channel Anusek. Aku nggak butuh. Ini aja, ini dapat segini. Hanya omongan. Apa? Dapat segini ya. Ini pembuatan pedok guys, buat ini kedudukan Vespa. Jadi ini pemula, ada belajar-belajar. Pakai sokongan kayaknya. Kita ukur dulu panjang sininya, baru kita bisa gitu loh. Luar biasa nih, semuanya bisa aja nih ya. Coba bisa ya. Bisa ya.
besi aja. Ya, 4 besi.